Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerap mendapat kritikan dan cacian daripada orang yang tak punya akal, ini kan pula kita hamba Allah yang tak lari dari melakukan kesilapan. Berapa ramai orang yang kecewa dalam hidup menyalahkan Allah Subhanahu wa taala, sedangkan rasa kecewa itu pun pinjaman Allah untuk dihapuskan segala dosa hamba dan tanda kasih Allah Subhanahu wa taala untuk melihat hambanya kembali kepada Allah. Namun ujian dan kesabaran itu disalahertikan terhadap hambanya yang tak berfikir tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dalam hidup ini, jika kita adalah di kalangan orang yang suka memberi atau memperbaiki diri orang lain ataupun mempengaruhi orang lain untuk menjadi baik dan berusaha membangunkan potensi diri, maka jangan kita rasa pelik di hadapan kita akan adanya kritikan dan tomahan yang pedas dan pahit terhadap usaha yang kita lakukan. Dan kita kena ingat, kritikan dan tomahan ini sama sekali tidak akan pernah diam selagi mana kita tidak mati. Terkadang dah mati pun masih ada lagi orang yang hidup mengata kepada orang dah mati. Pokok pangkalnya, selagi dunia tak kiamat, kritikan dan tomahan ini akan ada sampai bila-bila. Yang pasti, orang yang kritik dan tomah kebaikan kita ini adalah mereka yang akan lihat kita sebagai pendosa. Hinggalah kita berhenti dari melakukan kebaikan dan mengikut jejak mereka, barulah mereka boleh diam dari kritik dan mencari salah kita. Firman Allah Subhanahu wa taala mafhumnya, Yahudi dan Nasrani itu tidak akan pernah redha dengan orang beriman sehinggalah kita mengikut jejak atur mereka. Oleh sebab itu, kita perlu berhati-hati, kuatkan jiwa untuk dengar kritikan dan cemuhan. Bersikaplah seperti bongkah batu yang kukuh berdiri walaupun diterpa butiran salji yang menikam. Jika kita terusik dengan kritikan dan cemuhan mereka, kita akan gagal. Oleh itu, balas kritikan dan cemuhan itu dengan akhlak yang baik, sama seperti Nabi Muhammad SAW yang ditikam batu berbalas bunga doa agar kekal indah mewangi. Jadi, abaikan mereka dan jangan sampai kita jatuh akibat kritikan dan cemuhan itu. Yang pasti, kita tidak akan mampu menutup mulut sang pengkritik dan menahan gerakan lidah mereka. Yang kita mampu adalah mengubur dalam-dalam kritikan dan cemuhan serta bersikap acuh tak acuh terhadap mereka.